Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinere, alumni Cinere. Nah, si Kiki lagi jalan-jalan sit mungti tut nabae. Kira apa? Tut nabae. Sunting pok si karo Anis maning. Ya, si kangen Anis ya. Bisa langsung. Hey. Jangan lupa ya. Pakai safety helm dong. Tapi sorry, kalian orang pakai masker. Coba. Sunting karo Anis lah, penting lah ya. Jaga kesehatan. Jaga kesehatan, cuci tangan, cuci kaki, cuci muka. Nggak bisa yadus ya yang ngomong tang itu apa bor? Ya kita Oke, kegiatannya apa bor? Oke. Bor dikasih gitu, bro. Nah, umah baik ya, priwe. Lancar bae bengkelnya, Bro. Pengen dipromosikan orang bengkelmu. Oh ya, iya kudu. Jangan lupa, bila ada kendala tentang kendaraan Anda, jangan lupa mampir di bengkelnya Aris, Pak Aris yang itu menerima segala macam kendaraan apapun. Masuklah, ada sepur, ada pesawat, ada bis, ada kontraktor, ada tronton, bisa melbu, tenang baik, asal jalannya muat, masuklah ya. Harap anti prei, ya. Pasukan anti prei. Wis mantap, bersama Mas Anis Nauma Anis. Kegiatannya ya gue bantu ramane, bantu biungnya bengkel soy. Nah, ternyata bengkel sih gue sumpahin bengkel, sumpahin ketemu baru Anis langsung dalam motor pendi dan pendi caranya dia bisa menerima pembuatan menjadi nukan asa nukan drill apa gitu ya. Cepat-cepat lah ya, Bro. Iya. Oke. Dicek bae nanti. Bengkel Pak Aris. Ngarepe bengkel Pak Aris, anak warung full. Jadi wes sambil bengkel, ya sambil warung. Bro, artis orang berbeda, udah duit, udah PKB, udah penghasilan. Cukup sejuk udara ini agak basah-basah sedikit coy ya, nggak apa-apa, tapi tetap jaga kesehatan kalian lah, walaupun sekarang lagi situasi kurang baik di negeri kita tetap berpositif ya, jangan terlalu ya memikirkan sesuatu lah, digawe aja sepanong lagi, digawe slow bae apa kemana ini slogan penak, kadang ya kepenak, gue kerja ya kepenak, aktivitas kepenak, jadi nah ini harus mengadu-adu kebumen coy. Gara-gara wabah kayak gini semua kota jadi sepi, tapi tidak masalah bagi kamu-kamu yang masih pengen berkarya, masih bisa beraktivitas teruslah, walaupun lockdown tapi ya aja tidak semangat apa bisa ya ubah-ubah apalah orang kita mulai dan dari motor, musik motor ya, intinya tetap obah walaupun kondisinya lagi kurang membaik, tapi kita berdoa bersama semoga kondisi kie bisa stabil maning dan bisa rame maning alun-alunnya ya, jadi nak minggu bisa cek maning. Oke, di sini sepi banget, sepi bagaikan tak berbumbuni kotanya coy. Main banget Oke, ditunggu sampai lokasi, kita mau kemana diikuti bae. Masih bersama Mas Anis. Jauh. Nah ya guys, sing jenenge Pasar Kebumen alias Tumenggungan. Nah sing wis tau meng Kebumen urung mampir meng Pasar Tumenggungan ke urung afdol. Oke. Pakai bak, bak ya. Tadi lampu abang, nah kayak sing jenenge Tugu Lawet coy, Tugu Lawet carane maskote Kebumen kayak
Sing kowe wis menangi kae nek liwat nang dalan weruh Tuglawet ngadeg kaya kae pirang-pirang manuk karo wong. Nah kowe pada wis agi nang kota Kebumen iki ya. Masih bersama Mas Anies itu di kaca spion. Oke ya. Oke. Di area pasar Tumumpungan. Kebumen. Bemiki kurung nemu. Jadi kita mencari yang baru lagi. Oke guys. Masih bersama Mas Anies, tidak ketinggalan. Oke. Lanjut. Cocok barangnya. Lanjut manikulat. Baik, langsung cepat jagoan. Nah, kita nih Kebumen coy. Tapi katanya sih tutup. Ya iyalah. Kita keliling Kebumen, suwera keliling Kebumen kelamaan nang kumpul jadi kelalen Kebumen dalane. Okay. Pasana apa? Wah, Paris sweat, apa produk darah malah Pokari. Nah, iki lapas Kebumen coy. Sing tau nginep nang kene cerita ya, juga. Lapas pertahanan diri. Yes. Telkom sepi. Nah, iki sing jenenge iki nyampleng, iki nang kene iki nyampleng iki. Sing wong nom-nom. Nah, iki alun-alunnya sepi banget. Kayak kota tapi penghuni. Gara-gara wabah sekarang yang kita alami. Semoga biar cepat berlalu. Iya, APK apa? Polisi itu menjadi segar. Ya terus ada kayak? Ya lagi ya, jorona lagi bro. Ya lagi ya gue ya. Jadi lah apa-apa ya sepi. Ya, iya. Jadi ekonominya menurun lah ya. Gue ngapa-ngapa angel, gue ngapa-ngapa wedi. Orang isang gue pembebasan tersendiri. Jadi apa-apa ki kudu diatur, dibatasi. Ora bisa kayak saurung anak wabah kayak dia, jadi dibatasi lah ngapa-ngapane. Jembatan Pelangi sing duwe kur Kebumen tok. Jembatan Pelangi jenenge ya. Nek wengi murup kaya kae odong-odong. Kali kula. Nah, miki barangnya wis nemu sing dikolet, sing pribadi. Dari bengkel Pak Aris yang menerima segala macam kendaraan Anda. Yang bisa dibikin Anda bisa cepat-cepat dan bisa ngetapil. Geser lanjut. Oke guys, wis tekan rumah miki motoran karo Anies coy. Nah siki Anies coy nang rumah ngapa bro? Nah iya kita melihat kegiatan Mas Anies pas orang gawe trailer apa gawe film. Nah esi kedingan bok ke umay Anies sing tau takluk nanyong. Ya iya kedingan lah nek esi pada dalang apa videoku mesti esi kedingan. Nah iya. Oke. Nah guys. Weh bro, Lagi apa bar? jualan bor. Ya. Kegiatan sehari-hari pas di pas lagi orang gawe video kayak gini, bonge budaya anak motor lah ya, anak racing.
pemasangan rantai perkiraan 1 sampai 2 menit lah, cepet banget lah. 2 menit kudu. Jadi paket kilat lah ya bro, kayak jentek. Terampil banget. Nah, oke. Sing kangen karo Anis langsung bae parani bae. Parani berantem iki ya. Parani pas banget nek lagi motormu pengen diservis sekalian karo nyervis. Jare nang Google Map anak. Nah, ngarepe Ume Anis ki ngarepku bro. Dadi kowe isa bengkel ya isa marung kayak bae. Ser ajak sen sing pengen keponi Anis langsung bae. Ora usah kesuwen mumpung